Peter Martin againn a-nis a' ruith ann a sheo le Jill. Jill a' dol a-mach chun an làimh cheart. Peter dìreach gu math cofhurtail an-dràsta leis an ruith a-mach aig Jill. Agus Iain, Peter, tha e cho comasach ann am farpais an dà chù, chan eil e buileach air an aon ìre rian le aon chù ge-tà. Chan eil aig an ìre seo, ach tha saidhre glè mhath an-dè a bhith aig Peter. Tha e an dèidh na h-uiread a thriall a bhuannachd air an t-saidhreadh seo, agus an cù seo a' dol math aig an àm sa an-dràsta. Jill dìreach air an cùlaibh an sin. Puing fo gach britheamh, Iain, a bheil thu riaraichte leis a sin? Ach, tha, chan eil e sort of buileach ceart, ach bidh esan gu math toilichte leis sin. Chan eil an togail buileach cho math. Sin a-nis, ach tha loidhne math. Yeah, so tha air an loidhne sin an-dràsta, son an trusadh. Sin air ais sìos gu far a bheil Peter na sheasamh. Faicinn na dìg a tha sin tron a' chùrsa, Iain, a bheil sin, no sin buain, chan eil sinn air mòran fhaicinn chun an ìre sa co-dhiù. Well, bha fence ann uaireigin agus thug iad am fence air falbh agus fear a tha ag obair an seo, bha e ag innse dhomh, tha gun robh iad a-mach gu tràth, ach cha d' fhuair iad an cothrom sin a dhèanamh agus tha seòrsa de chnap ann, seòrsa de dhunc ann. Agus dh'fhaodadh e na caoraich a chur taobh seach taobh. Ach tha e ag obair math an seo, agus tha loidhne mhath aige, tha an cù gan cumail a' dol, agus bidh e a' feuchainn ri tionndaidh teann fhaighinn timcheall air a chasan an seo. Cùisean air a bhith a' dol gu math do Peter agus do Jill chun an ìre sa. Ach a-rithist, mar a tha sinn a' faicinn le mòran eile, na caoraich gu math steigeach timcheall air a' phost. Tha, chan eil iad air an dòigh ma tha iad a-staigh faisg air a' ghìobar idir. Agus tha iad a' feuchainn a-nis an cù a phutadh air ais, ach an cù a' cumail riutha, agus sin a-nis a' còrdadh gum faigh e a-staigh air an loidhne air ais iad a-nis. Dìreach na seachd puingean far an trusadh. Agus dìreach ag obrachadh a slighe suas a-nis. Tha iad a-nis aig air an loidhne, tha iad a' dol aig astar math agus ma chumas e a-nis a' dol iad, na tha mi a bhith tionndaidh teann an-dràsta, dh'fhaodadh e faighinn suas an loidhne mhath gun an ath gheata. Bidh e riaraichte leis an siud, gu h-àraid às dèidh mar a chaidh dha Iain Wilkie leis an run a bha roimhe. Agus a-nis, sin air ais sìos, coltas loidhne mhath air an sin, 's dòcha gu bheil iad a' tighinn rud beag ro fhaisg air Peter, ach tha mi a' smaoineachadh gum bi e riaraichte gu leòr, Jill dìreach air a thighinn sìos airson na caoraich a ghluasad air ais dhan a' mheadhan. A Dhòmhnaill, tha iad, chanainn gu bheil iad air loidhne, 's dòcha gu bheil iad beagan ro fhaisg air fhèin, ach mar a bha mi ag ràdh na bu tràithe, ma tha iad faisg ort fhèin agus an uair sin bheir thu an aire dhaibh gun tionndaidh thu a-mach iad, tha thu fhèin, tha an cothrom agad faicinn càit a bheil thu gan cur. Tha thu faicinn cùl nan caoraich. Agus sin iad tro na geataichean an sin air an ruagadh tarsainn. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sinn air ruagadh air leth fhaicinn chun an seo, Iain. Tha, obair mhath an seo. Agus faodaidh mi ràdh cuideachd gu bheil Peter an dèidh obair mhòr a dhèanamh airson na farpais seo. 'S e os cionn nan caorach agus tha e an dèidh tòrr obair a chur a-staigh air na seachdainean, e fhèin agus an sgioba còmhla ris suas gun an ruige seo. Uill, cha do chaill iad ach sia puingean air an ruagadh. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin an sgòr as fheàrr a tha sinn air faicinn thairis air a' chiad dà latha. Agus a-nis, anns a' chearcall sgaraidh, ag iarraidh dà chaora às aonais coilear. Fhuair e ann a shin iad. Dìreach puing fo gach britheamh. Agus cùisean a' dol uabhasach math do Peter chun an ìre sin, nach eil, Iain? Ò, tha, chan eil, tha rudan beaga siud 's an seo. Tha cùisean a' dol glè mhath do Pheter. Agus bidh e a' feuchainn ri pen mhath fhaighinn an seo. Ach tha iad beagan a-mach air loidhne an-dràsta agus 's dòcha an uair sin buaidh air a' ghnothach nuair a thig e gu puingean a' phen. Uill, ma gheibh e na puingean an seo agus leis a' chaora singilte, bidh e sa chiad àite, tha cothrom aige a dhol dhan a' chiad àite co-dhiù. Bidh e inntinneach faicinn dìreach ciamar a thèid dha an seo. Andy Carnegie sa chiad àite an-dràsta, 190. Ah, dhà a-staigh ach puingean eile a' falbh an sin, Iain. Tha, bha siud leth-mhath. Bha, mar a bha sinn uile, bha dùil againn gun robh iad aige, ach tha sin a' sealltainn dhut dìreach cho doirbh 's a tha e, agus tha lùth-chleasaiche ùmhaitheach a' dèanamh a-mach agus bheir i leatha neoni eile. Agus bha dùil agam gun robh iad uile a' dol a-steach an siud ach 's ann a thàinig càch a-mach, feuchainn a-steach a-rithist. Agus, uill, tha mi a' smaoineachadh gum bi Andy Carnegie cofhurtail gu leòr a-nis anns a' chiad àite, 13 puingean dhan call an siud leis, aig an fhaing, ach cothrom aige fhathast sgòr mhath fhaighinn agus àite fhaighinn anns an sgioba nàiseanta, ach feumaidh e dèanamh cinnteach nach faigh iad a-mach às a' chearcall. Bidh Peter gu math leamh airson siud, airson, bidh fios aige fhèin, fios aige fhèin glè mhath nam biodh e air siud a dhèanamh agus puingean na b' àirde aige gun robh deagh run aige. Cothrom gu bhith aige an seo, agus tha an cothrom sin a' gabhail. Tha na britheamhan a' gabhail ris. 'S iad a' toirt dha 20 puing eile. Tha sin a' ciallachadh gu bheil Peter Martin agus Jill a' faighinn 186. Lying second at the moment, but there's still a lot of decent dogs to go on the Saturday. So, fingers crossed. But the sheep will be the same tomorrow as they are today because all have been taking cuts off them. So it's the same sheep, but different days. So you'd imagine the same sheep tomorrow will be running, will be similar to today and Thursdays. So as everybody gets a equal chance of getting into the team. Airson a' chiad